patrie intime. Je vais vivre seul avec toi, les jours de la vie âpre et douce, dans l'assurance de la foi, jusqu'à la suprême secousse. Je me suis fait une raison, me plie à la mesure, du petit cercle d'horizon, qu'un coin de ciel natal azur. Mon rêve n'a jamais quitté le cloître obscur de la demeure, où, dans le devoir, j'ai goûté toute la paix intérieure. Et mon amour le plus pieux, et ma fête la plus fleurie, est d'avoir toujours sous les yeux le visage de ma patrie. Patrie intime de ma foi, dans une immuable assurance. Je vais vivre encore avec toi jusqu'au soir de mon espérance. Vieille maison, ne fut-il pas bâtie par quelques duchesses ânes, ce logis d'anciens nobles et de petits seigneurs, qui nous offre, fleuris de grâce paysanne, le portique amical de son perron d'honneur. Le mur n'est pas creusé de la niche à treillage, que le naïf failleul plaçait le saint patron, mais, suivant la coutume, une pieuse image de la porte dévote orne encore le front. Comme le buis pascal et la rose bénite, pour celui qui l'expose avec dévotion, l'image, sur le toit que la famille habite, fait descendre du ciel la bénédiction. Vieille maison, chacune ont leur Jésus, leur Vierge, leur saint de confiance et leur sainte de choix. Elles aiment offrir le bouquet et le cierge, l'une au bon Saint Joseph, l'autre au bon Saint François. Sous l'arche des auvents que spiritualise le candide dessin de mystique magie, comme on passe et repasse un portique d'église, passe et repassera le peuple du foyer. La bonne duchesse Anne habite l'autre monde. Si le ciel lui permet un jour de voyager, quand elle aura fini le cercle de sa ronde, dans quel relais ancien ira-t-elle loger? Où trouver les vieux murs et les niches votives, les traverses en croix de rustiques pignons, et l'oratoire à jour où Messire Saint-Yves éclipsait Saint-Corneille et son lourd compagnon. Où la reverrons-nous la douce demeurance, la maison bienveillante, ouverte aux bons passants, qui va donner le gîte à la dame de France et pleurer de tendresse en la reconnaissant. Duchesse, arrête ici. La maison canadienne, toute vibrante au son des clochers d'alentour, des morts et des absents de la lignée ancienne, semble, comme en prière, attendre le retour. Malgré l'âge et les deuils, elle fait bon visage. La vitre, tout le jour, a des reflets très doux. Et, tout le jour, la porte offre un royal passage. Duchesse, entrez, soyez séant comme chez vous. Que l'hôte cordial se lève de sa chaise et que l'hôtesse, avec la cousine des rois, déclare parenté catholique et française, par le sang, par le cœur, par l'âme d'autrefois. Ma lointaine aïeule, par un temps de demoiselle, sur la frêle caravelle, mon aïeul maternel, pour l'autre côté de l'eau, prit la mer à Saint-Malo. Son chapelet dans sa poche, quelques sous dans la sacoche, elle arrivait, par le coche, sans parure et sans bijoux, d'un petit bourg de l'Anjou. Devant l'autel de la Vierge,
ayant fait brûler le cierge, que la chandeleur asperge, sans que le cœur lui manquât, la terrienne s'embarqua. Femme de par Dieu voulu, par le roi premier élu, au couchant, elle salue ce lointain mystérieux, qui n'est plus terre ni cieux. Et tandis que son œil plonge dans l'azur vague, elle songe au bon ami de Saint-Onge, qui, depuis un siècle, attend la blonde qui l'aime tant. De la patrie angevine, où la menthe et l'aubépine embaument valles et collines, la promise emporte un brin de l'amoureux marin. Par un temps de demoiselle, un matin dans la chapelle, sous le poil de dentelle, au balustre des époux, on vit le couple à genoux. Depuis 100 années, sur la tige délignée, aux branches nouvelles nées, fleuries comme au premier jour, fleurs de France, fleurs d'amour. Oh mon cœur, jamais n'oublie le cher lien qui te lie par-dessus la mer jolie, au bon pays, au doux lieu, d'où sont venus les aïeux. La petite Canadienne, elle est bonne, franche, et telle que l'amoureux de chez nous ne courtise et n'aime qu'elle. Mais, de vrai, c'est la plus belle, avec ses jolis yeux doux. Beauté d'idylle naïve, elle allait, le teint vermeil, cette prime fleur vive, qui, malgré le gel, hâtive, fleurit sous un froid soleil. Hormis cette grâce fine, charme pur, charme frais, joliesse féminine que la nature dessine, je lui sais plus rares traits. Compatriote chéri, où je te vois et t'entends, où tu ris, c'est la patrie, revivante, refleurie, dans un rayon de printemps. Ton sourire nous enivre, ta vaillance est notre espoir, le divin bonheur de vivre, nous le trouvons à te suivre, par le chemin du devoir. Saint Jean-Baptiste appelle la nationalité. Viens, ma chère, fais-toi belle, dans la fête solennelle, viens marcher à mon côté. Viens, aimer, pour qu'on le dise, cocarde parlante autour de ton chapeau de pays, la feuille qui symbolise le patriotique amour. Première entre les premières, prends ta place dans nos rangs, fière au-dessus des plus fiers, française de nos bannières, fermée haut, tiens les rubans. Salut, princesse lointaine, seigneuresse des vieux lys, haute dame souveraine de cette claire fontaine qu'ombragent les bois jolis. Les fils n'aiment plus la terre, nos patronnes enseignent-leur le patriotisme austère, le bon travail salutaire qui rend solide et meilleur. Grande chrétienne, humble sainte, qui, forte divinement, monte au calvaire et, sans plainte, souffre et meurt, ivre d'absinthe, sur ta croix du dévouement. Oh, quelle gloire est la tienne! Tu représentes, pour moi, la pure race ancienne, petite Canadienne, la France en nos cœurs. C'est toi. Le laboureur,
donne tes bras à la terre, que, par l'apport de tes travaux, elle accomplisse le mystère, le prodige des blés nouveaux. Au lointain conseil de l'ancêtre, aux ordres clairs de ton pays, au commandement du grand maître, en bon serviteur, obéis. Prépare la glèbe, commence la grande œuvre où l'on voit s'unir l'homme qui fournit la semence et celui qui vient la bénir. Avant de pousser ta charrue, et pour prouver ce que tu crois, homme de Dieu, d'une main drue, fais un large signe de croix. Et toi, grand soleil des semailles, soleil dans ton ascension, au rythme des bras qui travaillent, répands ta bénédiction. La bénédiction sacrée de toute peine et tout amour. La bénédiction qui crée le pain joyeux de chaque jour. La bénédiction profonde de ces miraculeux rayons qui font pousser la moisson blonde à plein guéret, à plein sillon, afin que le chant de l'ancêtre, pour toute gloire et tout honneur, de père en fils, ne cesse d'être le plus beau jardin du Seigneur. La glaneuse, dans l'encadrement clair de la grande porte ouverte, que le géranium tout odorant fleurit, de son aigrette rouge et de ses feuilles vertes, la glaneuse robuste apparaît et sourit. Debout, le buste droit, la poitrine gonflée, du souffle qui dilate et rythme le travail. Elle attend, tout de toile et de laine habillée, le départ pour les champs des gens et du bétail. Et la cour de la ferme et la longue rangée des bâtiments, fenils et granges, ont frémi aux rustiques rumeurs dont la brise est chargée par un matin joyeux d'avoir longtemps dormi. Bonjour à toi, bonjour, à la fois semble dire les blés dont la rosée achève le rouille, et les herbes des prés que le vent fait bruire semble balbutier un poème inouï. À toi, tout le cristal dans mon eau se fait gloire. Dis le puits, c'est pour toi, c'est pour ton riche amour, au reine des moissons que j'offre et donne à boire à ton homme, à ta fille, à tes fils, tout le jour. Mais voici que soudain, frappant toutes les choses, et les êtres qu'enchaîne encore le sommeil, gloire à toi, dit l'aurore, à toi, toutes mes roses, femme, à toi, tout mon or, répond le grand soleil. Le Berre, la campagne, comme autrefois, avec le bahut et le coffre et l'armoire à vitrail, nous offre le Berre à quenouilles de bois. Dans les cœurs d'un merisier rouge, la gueule a taillé les morceaux, et la courbe des longs berceaux illustre la naïve gouge. Que la mère y couche un garçon, ou qu'un mioche y respire, l'orgueil n'y voit que le sourire et la vigueur du nourrisson. Sur la paille de ce lit fruste, les marmots rendent un sommeil qui, tel l'air pur et le soleil, rend plus beau, plus frais, plus robuste. Aux angles du salon fermé, le mobilier poudreux se fane, mais dans l'alcôve paysanne, le Berre ancien n'a pas chômé. Ce qu'il berce avec tant de joie, berce et berce, bon an, mal an, dans son bâti tout brimballant, c'est l'être que le ciel envoie. C'est l'enfant de l'humble maison,
nourri par la terre féconde, où toute bonne graine abonde, et tout fructifie à foison. Près du lit funèbre où l'ancêtre, le Christ au doigt, fut exposé, au cœur du dernier baptisé. Le vieux cœur français va renaître. Et le toit natal, chaque jour, bénit la race triomphante, dont la suite immortelle enfante la vertu, la force, l'amour. Le branle du Sanctus. Dans l'heure religieux des dimanches, ondule ses accords, graves comme un angélus du soir, que les cloches de bronze, au rythme d'encensoir, au Sanctus de la messe, en sourdine, module. Sanctus, Sanctus, rosaire au doigt, priant tout bas. Grand-mère, dans un rêve extatique plongé, d'un seuil à l'autre seuil, par la chambre imagée, promène le marmot qui fait ses premiers pas. Le pied rose, à demi, sur le plancher se pose, et le petit genou fléchit à tout moment. La pavane pieuse est un encensement. Le couple oscille, à chaque escousse, à chaque pause. Sonnerie et lumière animent le tableau, et, dans un harmonique unisson, font cortège, aux cheveux blancs qu'argente une mousse de neige, aux blonds cheveux que berce un roulis de berceau. Ils vont, tant que le branle les pense ses larges zones, très révérencieux comme en procession. On croit ouïr des voix de bénédiction, et l'humble vieille songe à des choses profondes. La cloche, semble-t-il, rythme l'envolement du bonnet de baptême aux blancheurs irréelles et le balancement du clocher de dentelle qui pointe, comme flèche, au chef de grand-maman. Sanctus, dans l'horloger à la vitre tamise, dans l'or que dissémine un soleil de juillet, les deux fronts inégaux se nimbent d'un reflet, et la chambre éblouie comme une nef d'église. Sanctus, heureux l'enfant qui commence à marcher, dans ces murs imagés que le cierge illumine, qui, de chandeleur en chandeleur, chemine dans l'orbe de musique et d'encens du clocher. Mère glorieuse, viens entre les bras de ta mère. Viens, tes beaux grands yeux dans les siens. À son épaule, à ta manière, nouer tes doigts de rose. Viens, viens, que ta bouche sur sa bouche dépose un baiser triomphant. Que l'âme de ta mère touche à ta divine âme d'enfant. Son cœur est glorieux d'entendre ton cœur de française, ton cœur, dans une poitrine si tendre, battre d'un rythme aussi vainqueur. Son corps frémit de fibre en fibre, et vibre à chaque battement, comme à la moindre touche, vibre un harmonieux instrument. Prophétesse de ton aurore, ta mère sait ce qu'elle sent, dans le bruissement sonore, dans l'allégresse de ton sang. Cœur de son cœur, tu lui fais croire à la richesse du Seigneur, qui lui donne une telle gloire, il lui promet un tel bonheur. Cœur de son cœur, que ta pensée radieuse vibre toujours, idéalement cadencée à l'unisson de ses amours.
accomplis tout ce que réclame la noblesse de tes aïeux, pour être, ici-bas, grande dame et grande sainte dans les cieux. La Rédemptrice, petit enfant, parmi nos larmes, dis-moi, pourquoi viens-tu t'offrir? Parmi nos misères, tes charmes vont-ils fleurir? Toi plus cher que toute chose, rose qu'un souffle peut flétrir, ton tendre cœur, ô tendre rose, va-t-il s'ouvrir? Au ciel, d'où tu viens, monte vite, la terre ne peut te nourrir. Le lait d'amour, pauvre petite, vient de tarir. Pour la marâtre adoratrice, qui devrait, mon Dieu, te chérir, que viens-tu faire, ô Rédemptrice, sinon souffrir? Toi, si frêle, toi qui te pâmes et pleures à nous attendrir, que viens-tu faire pour nos âmes, sinon mourir? Une sainte, chère défunte, pure image, au miroir des neiges d'antan, petite vieille au doux visage, petite vieille au cœur battant, des allégresses du courage, petite vieille au cœur d'enfant, auguste mère de ma mère, aux blanches aïeules, morte un soir, d'avoir vécu la vie amère, figure d'âme douce à voir, parmi l'azur et la lumière, où monte l'aile de l'espoir, beauté que nul pinceau n'a peinte, humble héroïne du devoir, qui dans le Seigneur t'a éteinte. Je t'invoque comme une sainte. Le dévidoir à sonnette, des bruits de cette France antique que nos cœurs aimèrent d'amour, meubles dont le charme rustique s'est évanoui sans retour. Archaïque machine usée, dont le temps a cassé les reins, et de la dernière fusée a dévidé les derniers brins. Toi à qui tes coups de ta sonnette interrompaient tous les 20 tours, dans sa dolente chansonnette, la tisserande des vieux jours, des vidoirs qui te faisaient gloire de voir les ailes de l'oiseau, et dans ton envol giratoire, de compter les fils du fuseau. Ta note, tant de fois frappée, évoque tous ces coups du sort, par lesquels est entrecoupée la chanson qui étrangle la mort. Les grandes aiguilles de notre âge, dites-nous vos secrets perdus, et remettez-vous à l'ouvrage, à vos longs tricots assidus. Comme aux doigts perclus des aïeuls, grandes aiguilles d'acier fin, aux doigts agiles des filleuls, recomptez les mailles sans fin. Pour tous les martyrs de la guerre, pour ces pauvres petits troupiers, dont la froidure et la misère
écorche les mains et les pieds. Débobiner les riches laines que file le rouet de bois, et tricoter bas et mitaines qui garantissent des grands froids. Aiguille de la temps aimé, que vos tricots gardent un peu de la chaleur accoutumée que l'on respire au coin du feu. La maison vide, petite maison basse, au grand chapeau pointu, qui, d'hiver en hiver, semble s'être enfoncée dans la terre sans fleurs, autour d'elle amassée. Petite maison grise, au grand chapeau pointu, au lointain bleu, là-bas, dis-le-moi, que vois-tu? Par les yeux clignotants de ta lucarne rousse, pour voir plus clair, plus loin, tu sembles faire effort et froncer les sourcils sous ton chapeau de mousse. Vers ces couchants de rêve où le soleil s'endort, pour voir plus clair, plus loin, tu sembles faire effort. Il est couché, là-bas, au fond du cimetière, celui qui t'aime encore autant que tu l'aimais. Petite maison vieille, au chapeau de poussière, celui qui t'aime encore autant que tu l'aimais. L'absent, tant regretté, ne reviendra jamais. La maison solitaire, seule, en un coin de terre où plane la tristesse, et le mélancolique et vague ennui des soirs, la vieille maison blanche, au grand contrevent noir, pleure-t-elle ses gens, son hôte, son hôtesse, avec sa porte close et ses carreaux en deuil, qui ne semblent, au loin, qu'un vaporeux décalque. La maison blanche et noire a l'air d'un catafalque, érigé sur le vide et la nuit d'un cercueil. À la croix des pignons tachés d'âcre et de suie, comme un crêpe fané, les mousses volent au vent. Et l'on dirait, parfois, qu'il tombe de l'auvent, une neige de cendres et des larmes de pluie. 3 générations peinaient dans ce lieu, 3 générations de laboureurs de terre, ont vécu longuement leur rêve solitaire, qui commence à l'autel et finit devant Dieu. Tout semble mort. Soudain, la vitre qui brasille s'ouvre, et, tel qu'au matin, brille un coquelicot. Une face vermeille apparaît, et l'écho éparpille un fredon d'enfant qui s'égosille. Rouge d'orgueil, le fier petit gars d'habitant, que le beurre ancestral a couvé dans la paille, du jeu d'un gosier d'or, éblouit la marmaille, et fait taire le merle et le coq éclatant. Et la vieille maison, tant de fois attristée par le glas et l'adieu des funèbres convois, reprend jeunesse et vie au seul son de la voix, qui conjure l'ennui dont son âme est tentée. Le vieillage n'est plus, voici le jeune temps. L'aurore entre malgré la fenêtre morose. La chambre se plafonne et se meuble de rose. La maison recommence à vivre ses 20 ans. Et le chef du travail, dehors à cœur donné, bénit l'horizon clair et le soleil levant, le nuage et l'oiseau, la rosée et le vent, qui lui promettent tous une belle journée.